Xa sizawuvala kwangcwele namhlanje, ndiyanqwenela ukuba sike simzukise uYesu, simxelele ubuhle bakhe. And that is the reason I sing and I shout, for Jesus came down and delivered me. And that is the reason. And that is the reason I sing and I shout. Jesus came down. Asiworship abangcwele, libala ngokuba ngomso uzawudla ntoni, esiswini kukho ntoni, ngoku ungubani ngokwakokwenu, nesiduko silibale. NguYesu lesimnqulayo, ngumdali wethu, nguThixo owazi nale nto icingayo, nale ngxaki ekwenza uba ungakwazi ukumnqula yaziwa nguye. Susa kwanto ngoku, kwanto qongqotha ivele nje ubone wena yena yedwa. Ndinika amehlo ndikhangele phezulu, phezulu ndibone khona abefuna Xa uStefano wayehlaselwe ngabantu abemxuluba bona ngamatye, kodwa umoya wakhe sowuthathiwe ngokwasenyameni. Bathi beyenza yonke into abeyenza kuye ngokwasenyameni, bemvisa ubuhlungu, uthi ungababaleli kwesi sono. Ngeli xesha bamxulubayo yena ngamatshe, umoya wakhe awusekho senyameni, but wayesesemhlabeni engekafi. Bengqonela bangcwele, ngale last day, ngolusuku lokugqibela, sike silibale ngobuthina, silibale ngengxaki zethu. Iwes umyalezo namhlanje angumyalezo omele kuwela ententeni yabantwana abancinci, ngumyalezo oaffecta ubomi bakho, ubomi babantwana bakho, ubomi besizwe nobomi bebandla okulo. Lo myalezo ndiyawushayelela so that inhliziyo ziwamkele, awuphumi kum. Oko le mini jikajikana nam ndizama ukubypassa, uthi uThixo uba ndiwuthethanga apha, andazi uba ndiyaphi, ndothetha ntoni uba ngaba ndithethanga le. Inzulu inkulu for a tent of this nature, kodwa kuba kutsho umnikazi wayo ndizoyithetha. Bangcwele, ningenyamezele, lunge iintliziyo zenu, connectani so that le ntshumayelo yesiprofeto ifike kwi-receptive hearts, inhliziyo ezithathayo, ezamkelayo. Ndiyazama sicule eli kanye lesiXhosa because eli siNgesi hleze abaninzi bangangeni kulo. Ndinika amehlo ndikhangele phezulu, phezulu enkosini, ndibone khona befuna. uThixo. Khawusuke kule ngxaki onayo yakwakho yasekhaya, mntanam, khawukonekthe kwamoya noThixo. Ndinga ngake ndisithe kwimpazamo, kwimpazamo ndibe nemizuzu, ndisafundisa apha kuni, ndizama iingoma zokuba uyive uyimamele. Ithi njengoba emini ubuncokola nabantu, oko uncokola nabantu wena, but ngoku ithi ndingake ngoku ndibe nomzuzu ndodwa, ndinganje ndodwa, ndinganomzuzu ke ndijonge iziphoso zam, kuzowa izwi likaThixo, ake ndenze the so-called introspection, ndizikhangele ukuba am I ready now to receive the word of God. Imnandi le ngoma, idila nawe noba yintoni esisono esithintela intsebenzo kaThixo. Unikwa an opportunity yokuba ngoku uzisole phambi koThixo ngezenzo zemini ebende yaphazamisana necebo likaThixo ngobomi bakho. Kodwa ngoku before kuwe izwi, unikwa i-chance uba laa nto ebenokwenza uba ungamvi uThixo usewedwa, before the word of God comes, uzicikide. Ndingangake ndingangake ndisithele. nkonzo yosuku lokugqibela kuThixo egameni lenkosi uYesu. Asifala amehlo. Siyabulela Bawo, nali ithuba lakho mdali wezulu nehlabathi. Sibonge inceba zakho, ubukhulu bakho, ubungangamsha bakho Lord. Ukhona wena Bawo, wawukhona kwasekuqaleni, ungokuqala nowokugqibela, usisiqalo nesiphelo. Ungu-Alpha wena Bawo no-Omega. Simemelela amandla akho ke Bawo phakathi kwale ndawo. Simemelela ubukhulu bakho phakathi kwale ndawo, umthetheleli wezulu nehlabathi. Sisathe nqwadada abantwana bakho Bawo benxaneleni izwi lakho. Simemelela amandla akho ke mdali wezulu nehlabathi, ngoba wena Bawo somandla akakho ofana nawe. You are Alpha and Omega, the first and the last, the beginning and the end. Moya Ingcwele, siyakumemelela phakathi kwale ndawo, sithi hamba hamba, ikona nekona, isitulo nesitulo, inhliziyo nenhliziyo phakathi kwale ndawo. Simemelela amandla akho Bawo, sisazi uba akakho ngaphezu kwakho Bawo, akakho mdali wezulu nehlabathi. Ngegama lenkosi enguYesu Kristu waseNazaretha. Jesus, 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 Jesus. It's all about you, Lord. Kungawe Yesu, kudityene ngawe, sizokunika uzuko. Ihlabathi lonke liza kudumisa, siphakamisa igama lakho. Ziyenzeka khona ukuze kuphakanyiswe wena. Uzawuphakanyiswa wena Bawo kule ndawo yaselwandile, kuzophakanyiswa wena eNdungunyeni, kuzaphakanyiswa igama lakho emkhathini, kuzaphakanyiswa igama lakho eBhijolo, kuzawuphakanyiswa igama lakho. Siyawabopha wonke amadimoni kaSathane, yonke imimoya elapha esibhakabhakeni, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu. In the name of Jesus. Asitsho ngathi, sitsho ngegunya lakho Bawo, sitsho ngegunya likaYesu, sitsho ngegunya likaYesu, sitsho ngegunya likaYesu, sitsho ngegunya likaYesu. No weapon formed against us shall prosper in the name of Jesus. Akho nesinye isixhobo Bawo esenzelwe thina sizawuphumelela ngegama likaYesu. Each and every tongue that rises against us, we shall condemn. Utsho Isaiah 54:17, Lord. Each and every tongue. If God is on our side, who can be against us? Who can be against us? Ubani ongasixhasayo xa ungakuthi somandla, etshilo uPawulos? Ubani ongasixhasayo xa uThixo engakuthi? If God is on our side, who can be against us? Who can separate us from the love of God? Who can separate us from the love of God? Ingaba zimbandezelo na? Ingaba luxininiso na? Ingaba zintshutshiso na? Ingaba indlala na? Ingaba kukusipela na? Nabawo, ingaba kukufa? Akhona nye enokusohlukanisa nothando lakho Bawo. Ayikho mdali wezulu nehlabathi. Siphakamisa igama lakho Bawo phakathi kwale ndawo, sithi Yehova somandla, hamba hamba phakathi kwale ndawo, hamba hamba mdali wezulu nehlabathi, makulawule wena. Eminye imimoya ithule ithi cwaka, mayithi cwaka, mayithi cwaka, mayithi cwaka, mayithi cwaka, mayithi cwaka. In the name of Jesus. It's all about you, Lord. Sidibene ngawe Bawo. Sophakamisa igama lakho, sizosilibala uba singobani, sizosilibala uba sisuka phi, siphethe ziphi positions, sizosilibala uba sinantoni, sinamalini ema-bank accounts, sizosilibala mdali wezulu nehlabathi. Sisizisa kuwe, sithi izifo siyazibopha, siyazibhayinda mdali wezulu nehlabathi. Lonke uhlobo lezifo olukhona siyalibopha, siyalibhayinda in the name of Jesus. We thank you very much, God. Thatha indawo yakho ke Bawo. In the name of our Lord Jesus Christ of Nazareth. Thank you very much, God. Amen. Thank you, Lord. Hayi, betheleni izandla bangcwele uprincipal ofana nam. Hayi, ungamnamona bangcwele, uprincipal kule ntente yonke ufana nam. Akukho nomnye umntu kule ntente ofana noprincipal, ndim qha. Yibetheleni amazandla nje loo nto. Haleluya. Singaqhuba phantsi bangcwele. Ndiyabulela kakhulu kutata okhoyo endicinga ngowase-AFM, tata ndiyaphazama, AFM, alright. Namhlanje bangcwele sinewonga, sifikelwe ngutata wethu, sifikelwe ngutata wethu ongunobangela wokuba ndibe ndilapha mna. Bendingazi mntu elwandile ngaphandle kwakhe uprincipal. Imbali yam imnandi ke namhlanje. Ecaba principal ngutata ophuma eFaith Mission. Ecaba principal tata Somadlangathi ngutata ophuma phi? E-AFM. Ecaba tata wase AFM ngutata wase Rock, eRock Ministries eMthatha, apho ndasindiswa khona. Mamelani ke, kutheni bedityaniswa bobabini namhlanje? Niyazi uba uThixo unezinto zakhe. Into ebangela abelapha namhlanje, siyawumkela umngcibe usangena ngegama likaJesu. Umngcibe siyamamkela abangcwele. Into elama uprincipal eze apha yinto yoba yimini yesiprofeto. Mawuqale ke kuthethe mna ngabo bobabini. Njengoba ndandigulula ngumntana wam ukuze ndibe ndifumana intsindiso, makwenzeke ke nditisha kwaLink eMthatha eMzodumo JSS, ndikwi-management post, ndinomama osindiswe wase-AFM, umama uBhango, endingasoze ndimlibale lo mama lwam, ube lolutho ebomini bam. Makuthi kuba ndigulula ngumntana exhuzula angathi aphile, bacinge belibani yase-AFM abake bafaste ngam ngomntwana wam. Injongo yabo makuyobeka izandla emntwaneni xa kuqhawulwa ifasting, kanti uThixo uzoloba intlanzi enkulu ngaloo nto. Mamelani ke bangcwele, kwenzeka nyhani kuthiwe mandamkele uYesu. Utata uNtshakazi, umfundisi uNtshakazi wase-FM, umfundisi wala assembly yaseKwalinki Chrisani ngelo xesha ke. Ndibe ndingulo mntu ke owezidlala into zakhe. Ndithi tata ndivile, kodwa akukabikho nto namhlanje ethi mandamkele uYesu, kodwa ndivile, ndiyabulela. I was so professional even before ndibe ndiyasindiswa. Ndandingengomntu oligangxa ekuthetheni nabantu abadala. So ndibulele imbeko abezile kwam bathandaza. Utata uMacingwane wayengu-elder waphaya kula assembly, wandicenga, mntanam sizawuthandazela, kodwa le nto ifuna wena, le nto ilapha kwakho inzulu kangoba ingathi ngumntu lo ekuthiwa unobizo. Xa bekuthiwa ngumzalwane, izinto ezikwakho siziboswe nguThixo, azingangamntu ongekakholwa njengawe. Then ndishiywe ne-assignment yokusindiswa. Ndifike ndiyidiscusse le nto nabahlobo bam esikolweni as a joke, ndive bona uba bathini ngale nto. Tyhini, ibe ijoke emnandi nakubo, kum indikhulule. Khange ndiphinde ndonwabe since then. Bendiba ngathi khona le nto endizoyifumana, ndisizame zonke into ezimnandi ezizoyolisa umfo ongasindiswanga, osisi ndibahleza, ndofumana i-satisfaction kusisi othile, ndiye kulo. Hayi mani, ade ndiyifumane nje le nto. Ndiye etywaleni, nditshintshe ibrand ethile, ndithi mandisele ethile, ayithi ndifumane yintona le lapha kum engathi igqibelele. Kanti ndidibene nesandla samadoda amakhulu, noba ndikasindiswa, sidlule kum sandilandela. Ndizosindiswa ngale mini endithi ndandiyokwenza isiko. Yiyo le nto ndithetha ngamasiko, abantu bangacinga uba ndiyaxoka. Ndandiyokwenza elona lakhe lalikhulu lokugqibela isiko kumasiko engenziwa ngumntu ewenzela umntana wakhe. Yile mini umntwana wam wave waxhuzula ukwedlula zonke ezinye imini, wahlaza ceke. Kwabe kume intente ebandleni likaprincipal, uprincipal uTata Somadlangathi eRock Christian Ministries. Kwabe kume ntoni? Intente ingasendaweni endihlala kuyo eSouthern Wood. Icawa yabo iseSouthernwood. Siyagoduka, unkosikazi uyalila, abantwana balila, lo sesincamile, asazi uba kwenzeka ntoni ngaye. Then kunoba siye endlini, ake sidlula apha ententeni, cause ingasendlini le ntente, kanti kukufunyanwa kwam lilobe likaThixo lomini. Usisinoma Orlando wapha elalini okhonze Rock Christian Church, Rock Christian Church. Xa ndingena emnyango, ndingena ndibambe umntana wam saxhuzula, ndimbeke phantsi kwesitulo, ngeba nje ndiyaliqanisa osilile, ndiye ngqo because mna andilazi ilizwi. Ndangena eRak xa sekwenikwa abantu Yesu kwi-altar call, ndaqonda pha ndifuna mna ukususa le grief. Andiyali lenziwa pha, ndiziyotyelwe ndishushu, ndifike ndixhome izandla zam. Xa ndiqala uxhome izandla, kube khona ukuthi eyi umntana wam mandive ndizinayo kwaba bantu, ndiyomthatha pha ezitulweni exhuzula. Mna ndamamkela uYesu nje, not njengawe. Itshansi yoba ndibesafuna ilizwe, ndazi nelizwe, ndandidistressa umntana wam exhuzulela kum esandleni, mdala, is a big boy ngelo xesha. Ndimthathe ndimbeke, bamthathe ke ii-ushers, kuthiwa mandixhome izandla. Ngondamkela mna uYesu, ndimnyama tsu, kodwa ingqondo ithi ngumntana wam lo, ndibuhlungu entliziyweni, ndimnyama engqondweni. Ndamamkela ke uYesu, ndijizela, ndiyakwamkela inkosi nomsindisi wam, xolela izono zam, ndenze isidalwa esisha, ndisindisiwe namhlanje. Utsho umntu, ndiyamlandela lo mntu. Usithi Orlando athi, yo, Bugcobani, that's my name. Andisavuyi mntakatata Madikiza, nawe usindisiwe. Ndithi, uthini Oli? Uthi mna ndisindisiwe mna. Andiqondi uba le nto bendiyenza yintsindiso nyhani, ndiyadistressa, ndikhupha iwari qha. Yiloo mini mna ndafunyanwa nguMoya oyiNgcwele. Bathe bebhaptizwa abantu nguMoya oyiNgcwele, mna ngalaa mini uKrestu ndamamkela ngayo ebusuku, ndanikwa incwadi yamaRoma, kwathiwa uzobe uphila ke ubomi ngokomoya, ubomi ngokomoya. Yiyo le nto ke ilife yam seluyitreyisa, anothi uyichana uba hlobo luni olu lomntu, ubomi ngokomoya. Ndike ndibe senyameni, uyaliva? Mna ndiphila kumoya, ndike ndibe senyameni. Abantu abaninzi basenyameni bake babe kumoya. Uyaliva nthini? Ndithi mna wathi uThixo obam ubomi ndawubuphila ndikumoya, ndimana ndibasenyameni. Abantu abaninzi basenyameni bamana bebakumoya. That's where the difference between me and many people. Mna amaxesha amaninzi ndisemoyeni, ndimana ukuphuma kuba kaloku ngeke ndiadresse izinto zenyama ndisemoyeni. If ndisefemilini yam, kumele ndibe sengqondweni, ndiqiqe, because abasindiswanga bonke. Ndimele ndibe senyameni, ndilungisa i-fleshly matters ngokwasenyameni, but ngumzuzwana nje ndiphumile kubo, sendiyaphinda ndingena kumoya. Xa ndixoxwa iimeko ze-community, aye uba ndibe senyameni ngumzuzwana nje ndikuloo nto, but ubomi bam mna sendilele ebusuku, ambalwa amathuba uba ndijikwe ndibe senyameni. Nkosi mayinisikelele. But ke andiqhayisi ngaloo nto, lubabalo endisuke uThixo wandibabala ngalo, mayibonge inkosi. Yimolo yam ke leyo uba kutheni namhlanje kwakhona ootata baseFaith Mission, kwakhona uprincipal ophume eRock Christian Church eMthatha, umntaka Somadlangathi, apha ndasindiswa khona, bobabini bazobhalansa i-equation. Qhwabana isandla esikhulu. Ndishoka njengomntu ngoku wase-Assemblies of God, igcwala ibhekile. Akhona umzembulo omnyama, khona umzembulo sukuthi ngophakame, sukuthi gcwalisa ibhekile. Ndisindiswe ngempembelelo zase-Faith Mission, ndayochanwa eRock Christian Church, ndayokhuliswa e-Assemblies of God, ndizalelwa eWisile. Akho Methodist akhoyo apho noba mnye? Akho Methodist apho? Tyhini madoda, bobabini nanko, nanko ichezi, nanko umachezi. So into yam itheni? Igqibile ciki. Ngenxa yaloo nto, le nto izawuthethwa namhlanje ngumoya, ze niyamkele ngolu hlobo ilulo. Amen. Maniqalise. Niyasibona esi siprofeto. Ndenzela uba kaloku abantu bakwaFacebook babukele so that bayibone. Iyabonakala nyani? Ndisondele. Ndivala ngesiprofeto. Ndivala ngesiprofeto. Sifuna nabantu abasibukele ekhasini, simanyelwe eJoburg, abantu abaseKapa basiphulaphule, siphulaphulwe eDurban, siphulaphule eBloemfontein, eBhayi, eMthatha, everywhere bangcwele. Ikhasi lethu linabe kakhulu, so kuyafuneka senze into sibe professional, sazi uba awuzuzude abantu bathi eyi yini bengazazi uba uvele e-TV nalo mntu. Amen. Ndizawuthetha abangcwele namhlanje, ndiyanivalelisa. Mfundisi, ndibonga uThixo othethayo ube khona. Le lali uThixo uyigqibile, le lali uThixo awakuzisa kuyo kuzoba sisicaka sezemfundo. Inegalelo le nto yoba kube khona namhlanje ongumntwana kaThixo. Le lali tata uzohamba lula kakhulu. Izolo besidila nee-altars zale ndawo, ndabaxelela ii-altars, izibingelelo, ndazichaza zonke izibingelelo. Ekubeni ndiqale ndacacisa inkolo yakwaNtu, ndabonisa nobungozi. Just nje briefly, mfundisi wam, ndilungisa into ethi iBhayibhile yaza nabacinezeli, izosicinezela. Yesterday ndicacise ihistory, ndabacacisela ngamadoda amabini asePortugal, uBartholomew Dias noVasco da Gama, ngo-1400. Ngelo xesha iBhayibhile kabikho kwamntu othetha ngeBhayibhile. Imissionary yokuqala efike apha eMzantsi nguVan der Kamp, kuthiwa nguNyengane ngesiXhosa. It was the year 1799. Kwazofika oJohn Benny noJohn Ross noSir William emveni koko, 1799. Khawujonge uqhatho kwabantu xa ingabanjwanga ihistory. UBartholomew Dias noVasco da Gama babengena-intention yakucolonizer, babefuna i-refresher station xa besuka on the way from ePortugal via iCape. Bayifumana indawo entle eCape of Good Hope, benditshilo. Then ngo-1400 apho kuzofika ngo-1652, ngomhla wesithandathu ku-April, uJan van Riebeeck, ekunguyo icolonialism ehayikhe ngaye, yahayikha kuye, nguye ovulele i-British imperialists uba zizongena eKapa, because indawo eqala yacolonizwa iKapa, kuba yiyo eyayigcine the Hollanders, amaHollandi kaJan van Riebeeck, amaDutch anyway. Then kuzawufika emveni koke ngoku these British imperialists ezize no nengcinezelo yecolonialism, ubuthanga, colony. Then bathi ke abantu xa befuna ukuhlasela iBhayibhile, abelungu beza neBhayibhile bezoxutha umhlaba. Abantu mabafunde isintu, ihistory yakwantu esiXhosa to be specific. Bendichaza umnombo wakwaZulu uba uMageba uzala uNdaba, uNdaba uzala uJama, uJama uzala uSenza Ngakhona, uSenza Ngakhona uzala uTshaka. Sorry, not uzala manje, ubukumkani bume ngohlobo, not ukuzala, ngamaXhosa lazalayo. Ngapha kwaZulu akuzalwa, kunikezela ngobukumkani, because uke kuthathwa omnye bengamzali omnye, kuyothathwa ngenxa yezindlu. Ubukumkani bukaMageba, umntu wokuqala ngo-1600, buthathwe emveni kwamaGeba nguNdaba, emva kwaNdaba yanguJama, emva kwaJama yanguSenza Ngakhona, emva kwaSenza Ngakhona yanguTshaka, emva kwaTshaka yanguDingane, emva kwaDingane yanguMpande, emva kwaMpande yanguCetshwayo, emva kwaCetshwayo yanguDinuzulu, emva kuDinuzulu yanguPhuzuzulu, yanguBhekuzulu, kuPhumuzulu, emva kwaDinuzulu yanguPhumuzulu. Emva kwaphuma uZulu yabheka izulu, emva kwabheka uZulu yangunyana wakhe uZwelithini, emva kwaZwelithini ngulo besimbeka apha ngoku. UMisuzulu. Niyandiva? Niyandiva? Ubukumkani bantwana bamaZulu ngoye 1600 emaXhoseni, ubukumkani bakwaXhosa ngo-1600 ibisevele inguNgconde, undawo uNgconde ngexesha kuqala ubukumkani bakwaZulu, because uTshaka uphathe ngo-1820. Ngexesha xa ungena kwe-1820 settlers apha eMzantsi Afrika, sekudala oNgconde baba zikumkani. Xa sithelekisa, uNgconde ukwi-level A1 noMageba. Jonga kuNgconde uvelaphi. UXhosa uzalwa eMalangana, uMalangana azalwe uNkosi yamntu, uNkosi yamntu azale uTshawe, uTshawe azale uSikhomo, uSikhomo azale uToku, uToku azale uNgconde. Uyayiva le nto? UNgconde azale bani? UTshilo. UTshilo azale bani? UPhalo. UPhalo azale bani? UGcaleka noRharhabe. Niyandiva? Jonga, niyabona uba andiyifundi incwadini le nto, siyabona ilapha kumani. Ndichaza ubukumkani bakwaZulu bonke, ndize emaXhoseni. Ndenzela ntoni? Ndifuna umntu onokuyi-contesta le nto aze nento e-valid. Nam I've got my documents zale nto, so that kungathi xa umntu engenalwazi kulinyazwe into kaThixo, kuthulwe ngabantu abangamaXhosa abanolwazi. Ndivela nje ndiveza ulwazi lam, so that apho ndiye khona ndiya kule nto ekuthiwa iBhayibhile yazothimba umhlaba. Ndilungisa loo nto. Aba bantu ndibabalisayo, uMageba, uNdaba, uJama Senzangakhona, uTshaka, uDingane, ya sindabizele ngoba ndithi eke yimana, niyabazi nje, uMpande uCetywayo, ndithi uthini uZulu, uphuma uZulu, ubheka uZulu, uZwelithini, uMisuzulu, andithi ngapha nguXhosa, nguMalangana, nguNkosi yamntu, kubani, nguTshawe, nguSikhomo, nguToku, nguNgconde, nguTshiwo, nguPhalo, nguGcaleka noRharhabe. Ndithatha phi na mna le nto, le ngqondo engaka? Uba yekaThixo le ngqondo, ivela phi ingqondo engaka? Kho mntu angavele acule ezi zinto ngolu hlobo engenangqondo kaThixo. Why uThixo ndinika le ngqondo? Kufuna ndicacisele abantu bakuthi abalahlekiswa ngabantu bemveli. Hambani ke namhlanje kakuhle. Ezi zinto zenzeka azikabikho ii-missionaries. Ukulwa kwemfazwe zamaXhosa okokuqala, ukufika kwabelungu, bangene kakuhle, bamkelwa, kwazovela their true colors sebelapha ngaphakathi bebaninzi, basebenzisa izixhobo. Abantu bakuthi bebelwa ngamakhawu, ngezilingi, ngokutola, abe abelungu benantoni? Benezibhamu. So abakwazi okumkani bethu, inkosi zethu, ukungoyiswa ngabantu abalwa ngentsimbi bephethe intonga. Wathathwa umhlaba ngezibhamu. Abona abantu bephambili ngamaNgesi, ewe, amaBhulu, kodwa abona abantu be-strong kule nto yi-Europe, iBritain eku-colonizeni. AmaBhulu wona ngala aze ngoVan Riebeeck, Hollanders. Then ke ngoyavea into eyi-one, aba-colonize ama-Hollanders angenele nani, kodwa bona abantu bangene kule nto ngamaNgesi. Alright, ngexesha kuliwa imfazwe ngamaXhosa namaZulu nabelungu, iBhayibhile ayikabikho. Siyabona, bangcwele? Right, ii-missionaries ezifike kuqala bezingashumayeli salvation. OoVan der Kamp never preached salvation. They were the reformists, ngama-reformist. Babe-preacha i-reformation, zange bashumayela insindiso. Babemisa uKristu. Bemisa uThixo, bemisa uMoya oNgcwele, kodwa bengashumali salvation. Yiyo lento ama-Afrika amaninzi engakhange achanwa ivangeli yensindiso ngobukho bemissionaries zokuqala. Khange achanwe ama-Afrika zii-missionaries ngensindiso. Ii-missionaries zisumele inguquko. Inguquko yabo ibikwilevel ye-reformation, ukuba abantu bangade bangathi zimfene, which means into enziwe zii-missionaries yile bangela uba kube khona ngoku amaKrestu angafaniyo. I-reformation khange ibasuse abantu kwiculture. Abantu bebesenza izinto zeculture ezichasene noThixo, like veneration of ancestors. Ii-missionaries khange zibasuse abantu ekunquleni okungekho right, kuba kwantu kwaXhosa akuzange kwanqulwa sinyanya. Ndinifundele many a times uMqhayi. UMqhayi uyayiqononondisa lento yokokuba imediation, njengoba ithi iBhayibhile mnye umlamleli phakathi komuntu noThixo, umuntu uKristu Yesu. Umlamleli wethu ngokwemveli ibisisinyanya. Sivana umsebenzi wesinyanya besenza umsebenzi ofike kuthi wenziwa nguKristu. Ngelixesha umsebenzi wesinyanya ubusenzeka, uQamata ube irecognizer, eyitolerator imveli yethu, kuba imveli yethu yayinokoyika uThixo okukhulu. As much as basasisona, sasingadlaleli kubani? KuThixo. uQamata, ndihamba nam. Yiyo le nto uQamata ake wasiyeka uThixo ixesha elide siqhuba ngohlobo lwethu engasitshintshi, because ekunquleni kwethu kongaziwayo uThixo, ekunquleni kwethu ongaziwayo uThixo, sasinantoni? Sasinokumoyika, ehlonitsha uThixo, esoyikiwe. Then izinyanya bezingabanxulumanisi ngokwenkolo, it was our belief. Izinyanya bezinganqulwa kwaXhosa, bezingabanxulumanisi. And loo nto uThixo, it's not that wayisusa kuyo, no, wayisiyeka because sasingekatyhilekelwa lilizwi, yayingekafiki iBhayibhile isibonisa uba uThixo unqulwa kanjani. Therefore noThixo zange asisole sengathi xa senza indywala, sixhela ibhokhwe, sixhela into, zange azisokolise ngathi uThixo. Kwakungekho ncwadi yamthetho ethi umele ukunqulwa kanje. Sasimnqula ngendlela esiva ngayo, sasimnqula ngendlela ekholisa thina ngayo, ingekabikho iBhayibhile ebonisa uba uThixo umele ukunqulwa kanje. Nihamba nabangcwele, ndiyesiprofethweni namhlanje. Uthi uMqhayi, mandilungise amaXhosa, le nto yokunqula isinyanya yiyo into exabanise umzi ontsundu noThixo. Kuba kunento uThixo angayifuniyo, abangafuni ukwehlukana nayo abantu, kukudibanisa uThixo nonqulo lwemveli. Ndibonisile bazalwana, ndiyidisplay apha, ndithi kaloku elunqulweni lwemveli umnxulumanisi intoni? Ibisisinyanya. Ndithi ndabeka iChristianity, ndathi apha umnxulumanisi ngubani? Apha nguKristu. Asikwazi bazalwana ukuba nee-mediators ezimbini, siyazixabanisa izinto. Uthe uThixo kule nyanga yamagugu yenkcubeko mandishumane ezi zinto, because abantu bam lost, iBhayibhile ayaziba izokwenza ntoni. Wathi mandiyilande ngokwehistory yokufika kwayo nee-missionaries, ndizokwazi uba ndohlule umahluko phakathi kwabefundisi abeza. Ngokwe-reformation nabefundisi abaza ngokwe-salvation, because abafani aba befundisi. Le nto yokuba kunqulwa izinyanya, bazingcwele, wonke umuntu ondivayo akayifuni uThixo le nto yonqulo zinyanya, sekukhona umqulu. Kwazona bezinganqulwa ungekabikho umqulu, bezihlonitshwa, zinikwa imbeko. Uthi uba ngabe ukhomba ingcwaba, ukhomba ngenqindi, ukhomba isibhakabhaka ngantoni? Ngenqindi. Uhlonipha ntoni? UNkulunkulu umveli ngqangi, uqamata, uhlonipha abalele ukuthula. Yiyo le nto ndingafuni abantu abasindiswe abathi izinyanya azikho. Zikhona izinyanya. Andibafuni abathi izinyanya ngamadimoni. Izinyanya azingomadimoni, zii-ancestors, yilineage yakokwenu yabantu abangasekhoyo up to wena osaphilayo. But ndizawuyinqanda de ndiyofa bonke abantu abanqula izinyanya bephatha le Bhayibhile, akekho kubo uThixo. Ithi iBhayibhile yam, uba ngaba awuna Yesu, awunayo uThixo. Uba ngaba awunaye unyana, awunaye noyise. Ukwehlula uYesu kuThixo, lonto ayisosono, is an abomination, lisikizi, yinto engaphaya kwesono. Ifana nenkonzo endicela uba iyeke lento eyohlula uYesu kuKristu. Umuntu owahlula uYesu kuKristu unevesi ezininzi eBhayibheleni ezimchaza uba lo mntu ngumchasi Kristu. Uzobabona abo bantu benza lonto ngokuphinde bone wes bayonqulela abantu abangasekhoyo. Aba bantu bohlula uYesu kuKristu besenza into ekuthiwe uba umuntu wehlula uYesu athi yinyama le, ngumoya lo, lo mntu sele engumchasi Kristu. Obabona xa beyiphinda nyani lento, babhidekile, bayokhonzela abantu abafileyo. Ingathi bazalwane kunzima ukuphila ubungcwele unguwe, usindwa zizono zakho day to day, ucinga uba ungayokhonzela abanye abantu sepholiswe nguThixo. Unotshe, mayilungiswe lo nkolo, ayinabuthixo. Akekho umuntu omakanqulela abantu abafileyo. For that matter, ukusukela kwafika iBhayibhile, wonke umuntu uyaziyela, akukho umuntu oyelwayo. Amen. Uba ngaba uthembe abazali bakho babasindisiwe, ucuma izulu uzongena ngabo, baza kuthandazela ube ne blessings, usiye esihogweni. Uba ngaba lento ndiyithethi apha eMzantsi Afrika ugcwele amagwala, eli bandla lohlula uYesu kuKristu, loo nto iyodwa, there are many verses, it's a sign of antichrist. Okwesibini, ukunqula izinyanya, akukho mahluko ekuzikhonzeleni. Ungazikhonzela izinyanya uphila, uzinqule finish. Ndidlule lapha, ngibethe icawa, ndilungisa into efana i-right, ndidlule. Ndifuna namhlanje ndize esiprofethweni, and le nto ndithetha apha ze nijonge izokwenzeka na. Nihamba nam. Umprofeti, ndithi ke ngoku afika belungu, zafika i-missionaries ngethamsanqa. Le ndoda inguNtsikana, utata kaKobe noDukwana, inabafazi babini, ikhohlakele, zange izifune tu i-missionaries. Phela kwendoda eyayilwa tu into yabefundisi, uNtsikana. Wayimele ntoni iculture yakokwabo, engafuni kwanto ezogqutha ntoni ubuntu bethu. Nihamba nam? Suke umprofeti oqala ongehoywanga ngamaXhosa okaMajeke ukhulile, aprofethe ezi zinto, aprofethe uNtsikana athi kwala kwaRharhabe, kwizuzu zikaRharhabe kuzophuma umprofeti, nize lo mprofeti nimphulaphule. Uba ngaba nimphulaphulanga, ilizwe lenu lizawudliwa ngamangabangaba. Uba nimphulaphulanga, abantwana bazozilawula yonke lento enentoza nenkosi, zawuba ngabantu nje inkosi, kuzokonakala ehlabathini uba lo mprofeti animphulaphulanga. Okwesibili, waprofeta ngemfazwe yabelungu ezakuza, eyaphinde yakhona, ekuthiwa yi-Anglo-Boer War. Okwesithathu, waprofeta ngentombi enguNongqawuse, owathi bazawuthi abantu ithengwe ngabelungu. Loo ntombi yoba ingathengwanga ngabelungu, yoba ifezekisa kuzalisekiswa isiprofeto somqulu ngayo. Waprofeta ukuba iinkosi zawuphelelwa sisidima, zibe ngabantu nje emphakathini. Zonke ezi zinto umprofeti uMajeke waziprofethayo zenzeke zonke. Nkosi yam, noba ke ngoku ndiyiphathanga, bendirhalela laa ncwadi, kodwa ndizoyikowuta. Uthi kulaa ncwadi yetyala lamawele uMqhayi ubonisa iingongoma ezintlanu ngokubaluleka komqulu. Uthi kunentlanga ezizawuzazivela entshonalanga ziphethe umqulu. Ayikakabikho iBhayibhile, bazalwane. IBhayibhile yokuqala yokufundwa iqalwe ngesiTswana ngumfundisi uMoffat, yabhalwa ngo-1857. IBhayibhile yesiXhosa ifike yona ngo-1859 ngeLovedale Press. Ndifuna nibone into abantu bandibiza iminyaka, ndifuna amaxoki avele. Once into uyilande ngehistory neminyaka, akekho umuntu ongaphikisa ihistory. Makagooglishe, athenge incwadi, wofika iminyaka ifana ngqo. Nihamba nam? Ndiye eBhayibhileni, because iBhayibhile ngoku iyasilwisa, ndihambele kuyo. Kufuna nto endiyityhila apha ngaphakathi, nibe nisazi ukubaluleka kwantoni kweBhayibhile, bazalwane. Ndiyilanda ngabom namhlanje. Sikwinyanga yantoni? Yenkcubeko yamagugu. So itopic yam isemgceni kule nyanga, ndiqwanqula izinto ezifihlakeleyo. Aleluya. Alright, lo mbhali, lo mprofeti onguMajeke uthi nize nowuphathe lo mqulu, niwucokise ukufunda oku, kuba ukutshona nokuphakama kwesizwe kuxhomekeke kulowo mqulu. Uthathe niwufunde emini, niwufunde nasebusuku. Uba nithena ubamba lo mqulu, anisayiqhathwa, anisayikulahlekiswa, kuba yonke into esemqulwini iphuma kuQamata. Ude athi laa nto yayithethwe nguNompumza yovuko lwabafileyo sayikhanyela kulaa mqulu, nizoyifumana ikhona, ibhaliwe. Eprofeta incwadi yabaseKorinte chapter 15, uvuko lwabafileyo. Ayikabikho iBhayibhile, kodwa sekuchazwa into engaphakathi ngumXhosa eprofeta. Wathi ilizwe lenu lizawuphalala ukuba lo mqulu nithe anawuthatha. Kunjani eSouth Africa? Isizwe sethu sakwaXhosa esityebe kangaka sesona sinqula izinyanya more than any other nation. Masiye kuNtsikana, nguMajeke lo. UMajeke uprofeta ngoNtsikana izinto azawuzenza. Lifike ixesha likaNtsikana, athi ndibona uhlanga olundlebe ziyepuyephu okobulembu lobombona, olunendlebe zikhanyilanga. Ezintlanga ziphethe ngesinye isandla iqhosha elingenamthunja. Khawuthi noba yi-5 rand noba yi-2 rand. Ndifuna ukunibonisa bangcwele ukulahlekiswa ngabantu bemveli bengayibambi history yeXhosa. Xa wayiprofetha yayingekabikho imali, akukho sizathu sokuba athi 1 2 1 2, akukho sizathu esibanguba athi liqhosha elingenamthunja. Imali yayingekho. So xa iboniswa embonweni imali yafana nento ayaziyo eyayiselikhona ize nabelungu nayo iqhosha. Wathi kodwa eliqhosha ndilibonayo alinamngxuma, liqhosha elingenamthunja, echaza imali. Uthi oluhlanga ke ngumprofethi wamaXhosa la osinika i-direction evela kuThixo. Uthi oluhlanga luphethe umqulu, uthetha kwalaa mqulu waprofethwa nguMajeke. Uyawuphinde uprofethi uNtsikana kaGabha, uthi luphethe ngesinye isandla umqulu, unika icommand evela kuThixo, enika icommand eyophulwa ngamaXhosa ukuze unqulo lwethu libe yile new dede luyiyo. Ithi ni command, oh enkosinyana, okuyaba besemhlabeni beli la Nantsi incwadi, umuntu othi le information Madiki uzoyithatha phi? Nantsi incwadi. Ndifuna abantu bangcwele bandiconteste with the facts as factual. Masifunde incwadi page 42. Uqala athi umzi mawulahle ubuthi. Kuyacaca uba amaXhosa kudala thakatha. Kudala isizwe sakuthi saba nobuthi, but siwesi ngokuba ubuthi banamhlanje sebusetyenziswa ngo-Antichrist. Wayivele khona ngela xesha, but wayengekho as modernized as Antichrist of today. Uwesi owanamhlanje because kunento yonke, kunekhompyutha, kune-cellphones, kunama-television, yonke into yakhe ibaleka ngesantya okombane. Ndifuna le ndawo yomqulu, ndifuna aba bantu benkolo yemveli ndihambele kubo. Ndiba bazawuxoka bathini xa bethi iBhayibhile yeza kuzothatha umhlaba. Umhlaba ndisaya kuwo. Ndithetha mna ngento efike 1859. Umhlaba wathathwa ngo-1652. Azikabikho missionaries, ndisho ezi ze-reformists ngelo xesha. Xa abantu bengayazi history yabo mabangangeni balimaze uThixo. Masiyeni bazana bam, masithetha le ndaba umqulu. Uthi laa nto yayithethwa nguNompumza yovula abafileyo ikho, iyakuthi ukuze icace ibonwe ngomqulu oyakuza uvela entshonalanga. Ntoni? IBhayibhile umqulu. Number 2, maze okay uvela entshonalanga uphethwe ziintlanga ezingaziwayo eziya kuphuma elwandle, zii-missionaries ke ezi. Bazalwane bam, ayingoYan van Riebeeck lo. Sekukudala wabalapha uYan van Riebeeck. uVasco da Gama ka-1400 noBartholomew Dias ka-1400 sekudala bafayo bona. NoYan van Riebeeck sekudala umhlaba wadliwa. Uba ngaba uYan van Riebeeck wafika nge-6 ka-April 1652, Umhlaba waqala ukuthathwa ngelo xesha colonialism. Kuprofethwa apha ii-missionaries ezizawufika ngo-1799 ziprofethwa ngomqulu ngumntu before that. Masiyenike iyakuthi kuzicace ibone ngomqulu oyakuza uvele entshonalanga uphethwe ziintlanga ezingaziwayo eziya kuphuma elwandle. Maze ke loo mqulu iBhayibhile niwucokise ukukhangela, kuba kuphezu kwawo ukunyuka nokutshona kwesizwe. Oh, what a fact for South Africa, mfundisi wam. What a fact ngeBhayibhile. What a fact ngenation yamaXhosa ngeBhayibhile. Oh, what a rich nation. What a rich nation ehleli nee-riches ingaziqondi. Ndiyaziriveyila, ndiyazi-unpacka. Maze ke lo mqulu niwucokise ukukhangela, kuba kuphezu kwawo ukunyuka nokutshona kwesizwe. Indawo yesithathu yintetho yentombazana abaya kuthi abaninzi intshabalalo yesizwe nohlanga luphele, kuba kuya kubhubha iinkomo kuthi tu, nabantu bafele ezindle, linuke ilizwe libe yiloo nto. Ngunongqawuse ke lowo, uyaprofethwa. Zange aqhathwe uNomngqawuse ngabelungu, wayifulfila isiprofetho esaprofethwa ngaye kukhulula amajeke, umprofethi wokuqala wamaXhosa. Loo nto ke ayikuba yimbubho, iya kuba lidini elenzelwe loo mqulu uyakuza. If I can unpack, uThixo wayibonisa kokuba ngokufika kweBhayibhile akusayi kuba kuphinde kudingeke iinkomo neebhokhwe zamasiko. Nathi singqina amangcwele iBhayibhile. Ukutsha kweenkomo, zatsha iinkomo, kwatsha iinkomo ezininzi neebhokhwe ezininzi neegusha ezininzi. Uthi umprofethi loo nto iza kwenzeka, iyobe ilidini lomqulu. Ngamanye amazwi, umqulu wawuzonceda iibhokhwe neenkomo ukuba zingabi saxhelelwa amadini, kuzawufika usifuba sibanzi uYesu. Eli gama likasifuba sibanzi, la dara liyamnyanga lihlaza, la dara liyamihlaza pha endlini. Eli gama likasifuba sibanzi kuprofetha uNtsikana, uprofetha uYesu. Uthi kuzawufika ixesha lokuba usifuba sibanzi alande abantu bakhe emhlabeni. Echaza ntoni? I-rapture. Idini uNongqawuse ukubulala inkomo neegusha neebhokhwe yayingaveli kuye, yayinguThixo ebonisa uba zizawuphunyuzwa ukufika kweBhayibhile, zizawuphunyuzwa iinkomo, iibhokhwe neegusha. Akuzuba sabakho sidingo soba kunyuswe idini ngazo, because usifuba sibanzi lo profethiweyo uza kuwenza umsebenzi obusenziwa ngeenkomo neebhokhwe neegusha. Loo nto ke ayikuba imbupho, iyakuba lidini elenzelwe lo mqulu uyakuza. Ukufa kwenkomo, ibhokhwe negusha ngoNongqawuse yayinto eyiphuma kuThixo ebonisa uba liphelile ixesha. Acts chapter 17 verse 30, loo maxesha ke ngoko okungazi uYehova uThixo wayeka ngabomi, kungoku ethi bantu bonke guqukani. Kwakuzofezekiswa loo ncwadi, because amasiko wethu besiwenza singamazi uQamata, singamazi uThixo, simhlonipha. Ngoku fika iBhayibhile ezosifundisa uba uThixo akasanqulwa ngamadini, akasanqulwa uThixo ngamadini enkomo, ibhokhwe negusha. Kukhona unyana wakhe onguYesu Kristu osele wasifela sonke, walidini lethu. Masiye kwakhona apha emqulwini. Loo ntombazana ayikuthetha izinto zomqala wayo, iyakuthetha izinto ezithunyelweyo. Maze ningalili, kuba ezo zinto ziyakwenzeka ekuhambeni kwamaxesha. Ubukhosi uthi kuza ixesha lomnyama elembondembonde. Elo xesha ke liyakuba lixesha lifana nesifingo sokusa, lona liba mnyama ngokugqithisileyo, kanti ukuthi qwenge kwalo seyikukusa. Elo xesha kuya kukhula kungevani nokungeva kwabantwana. Uhlanga luyakuchithwa lube phantsi kweentlanga ezingawaziyo, ezingaziwayo, ezingwanyalala. Ubukhosi buyakuphelelwa ngamandla, butshitshe bube yinto nje yomlomo. Ngelo xesha abantu abayikuzazi nalapho baphuma khona nalapho besinga khona, kuya kufumana kube ngumnyama, imbondembonde enjalo. Maze nina ngelo xesha nijonge kulaa mqulu, niwujonge nasemini nasebusuku, kuba uncedo liyakuvela ngokwaziwa kwawo okukhulu. Hey, amaXhosa andiva. Lastly, ngomqulu. Emveni kweemfazwe ezininzi ezizayo, ukuba niwujongile umqulu lowa, niyakuzuza isicwili sobuntu. Ndizo-introduce inkululeko. Namhlanje ndizo-introduce inkululeko. Yimani ngoko enkululekweni athe uKristu Yesu wasikhulela kuyo, ningabuye nibanjwe yidyokhwe yobukhoboka. Ukungawuthobeli umqulu, ukungawufundi umqulu, ukungawunanzi umqulu, ukuwuthuka umqulu kwenze ilizwe loMzantsi Afrika lakule mess likuyo. Ukuthukwa komqulu ngabenkolo yemveli yenze kwagcwala abantwana abancinane abathwasayo. Ukungahlonishwa kwesiprofeto samaXhosa senze abona bantu bazii-victims yezinto ezingafunwa nguThixo njengamaXhosa. Ukuthwasa kwentsana, just an abomination before the eyes of the Lord. Kunzima esikolweni, mfundisi, xa kweyinzala yethu ethwasa bebancinane, o-grade 3, yakayaphi loo nto? Liyaphi ilizwe lamagqirha amancinci? Wonke umntu elalini uyathwasa, kho mntu unqande omnye, competition yokuthwasa. Liyaphi elo lizwe? Liyaphi ilizwe elinamagqirha namancinci angafundanga? Without education, where are we leading this country to? Kaloku ekuthwaseni kunamaxesha funa bemkile baye kwezaa ndawo bohlala emahlathini. Iintsana zethu ngexesha amafama sesikolweni zibhize zintlombe, phulwe ngamadoda, kuba koyika urhulumente. Ngathi urhulumente ngumntu ongengomntu. Urhulumente is a human being. Tell the government, if ayenzi yona, the government is not God. Ngeke ulunge mfundisi wena, cause usene ntoni, usekula la shit ntoni, phesala le nto manje ifuna abantu abanganaphesala. Ngeke ulunge principal wam, mamela nje, ungawuyithathi le ola ngabantwana bakho. Le ntshumayelo ifuna abantu abanganaphesala. Ndandilecturisha ndinophesala, bendingeke ndinophesala ndithethe kanje, bekovala iposti, kuvala imali zam, ndovalwa ngubani phi, intoni, ndinantoni endivalelwe mna? Yintoni engaphucwa kum khona uba ngayakuhamba ngathatha ntoni ndinje? Khona uba ndiyavalelwa, xa undivalela uyandigodusa, amabandla afuna ukushunyayezwa phaa. Jonga, bangcwele, ukuvalelwa kwam loo ntolongo isengxakini. Kwawuphuma abazalwana bethi uYesu uyabuya. UPaul wangena ejele wayovusa abantu. Basekhona uPaul beli xesha. That's why ndithetha kanje, ndifuna ukubanjwa ndiyoshumayela ejele. Xa sendisejele, xa ndonele, amadindala azova uThixo. Xa sendonele ejele, kuba zavuleka ingcambo kuPaul noSilas, kwawusamabanjwa ngaphandle. Ndithi ningahambi, bafana bam, ningahambi. Prove them a point uba we have God. Ingxaki abazalwana ngamagwala. Why le nto ivezwe eBhayibhileni? UPaul wayineyiphi inyama noSilas? Hlobo luni lwenyama uPaul wayinayo? If wayinentloko uPaul, nam ndinayo. If wayinesinqa, nam ndinaso. If wayinengalo, nam ndinaso. If wayinegazi, nam ndinalo. Lo mAfrika phofu preaching in Africa. And mfundisi, for information, abantu bangifonela, kunecrew yabantu abafuna undibulala. UThixo uyandityhilela, mfundisi wami, kunamayeleqe amaninzi okubulawa kukaMadikiza. Then xa bendifonela abantu, ndithi uthi uPaul ezoya eRoma, uthi ndiyazi uba kuqala kuprofethi kuthiwa ekungeyakhe le ngubo, tsho umprofethi ulinde ngamashayini. Athi uPaul kundilingene uba ndiye eRoma noba ndibotshiwe. Ndithi mna apha eSouth Africa, I am not from Zimbabwe. Befuna ukundibulala nje. Don't worry, ngezinto zami. Befuna ukundibulala. I am vocal ngezinto ezoyikwayo ngamadoda kaThixo ukuzifeyisa kanje. Ndiqale ndahlutyulwa ebutyebini. Bendiyindoda enxiba ilaphu elithandwa ndim, ndisidla into of my choice, driving a car of my choice. UThixo wandiphuca ubutyebi, undivisa inqathe, wandisusa kulo. Yiyo le nto ndingenamsebenzi nomntu ondirhogisa ngemali. Like Paul, ndiyazana nobutyebi, ndiyazana nobuhlwempu. Akukho mntu ongandibribe. Money is not better than Christ. Iinkabi kudala zithunyelwa kum, ndiyayazi loo nto, ndine-evidence yaloo nto. One of the girls in our church uyayazi, she was part of icrew yoba ndizobulelwa ziinkabi. Kuorganize abefundisi abathweleyo, kuthiwa ndiyingxaki. Ngoko ayingabo abathweleyo naba ooJudas Iscariot, nabo bangathwalanga. Okwesibini, ii-politicians ziyaqala ukubona indoda emngqalayo upresident engagwantyi. Here is my letter from president. Andishumali theory, nantsi ileta yam. Upresident welizwe lethu, le leta uba akayazi is up to him. Uqhathwe yiofisi yakhe. Yonke into ngoMzantsi Afrika ityhilwe apha. Bangaba le leta okaRamaphosa wabuza ngeshibobo ayifuni Madikiza. Nantsi, ndiyavala namhlanje, tshinto ezinkulu. Nantsi letha, nantsi leni ileta ivele epalamente, lingaphandle, ibhalwe ndim. Le comes from parliament. Nantsi yi-correspondence yam, ndibhalele upresidenti, ndimwonisha ngezinto athi uThixo mandizithethe kuye before konakala. Ngelishwa ke ngosend public, noba ngaba bambethishe umongameli, nabo abantu abandiphendulayo ngumfo kuthiwa nguMr Robert Ngobeni Hlongwane, ibe nguNomusa Zondi, ibe nguMakhosini Makhubela, ibe nguMr Mike Low from the office of the president, abathi no, asinayo ixesha mfundisi, uye regret, asikwazi ba sibize wena uthi uThixo kuthi sixakekile. Wathi uThixo South Africa mene mene tekene yufasi. Asidlule, ndifuna uthetha ngeleta namhlanje, ndiyarhorhisa nje kulate. Masinyukeni ke ngoku, masinyukeni. Ndiphele ngomqulu, andithi ndizothetha inyaniso. UThixo uthi mandicacise le nto emqumbisileyo. Amabhulu xa kwakuzoliwa la Anglo-Boer War, Thixo wam, enza umnqophiswano noThixo ngeSouth Africa. ISouth Africa enza umnqophiso ngeBhayibhile, athi kweli lizwe siza kubaphatha abantu ngomqulu lo kaNtsikana. Amabhulu ayimancinane engenazixhobo, kodwa ithi imbali ukuze uThixo athi engenazixhobo amabhulu oyisamangesi aye enza umthandazo wokuzinikela kuThixo, ethi le iBhayibhile sizawulawula eli lizwe ngemithetho yakho from the Bible. Nangoku before iBantu education kwakutishwa iChristian National Education. Before iBantu education kwakufundiswa the so-called Christian National Education eyihamba nantoni? Ne-apartheid. Yayithathwa phi? Apha eBhayibhileni. Kune-religious study, funda iBhayibhile esikolweni. Nihamba nam? Masiyeni ke. Kuyabonakala phi? UNtsikana ufumana ubizo ngokufana noMoses, ngokufana noPaulus. Kanjani? NguloNtsikana bendithe ubebambe isintu, engasifuni missionaries, engafuni uguquka. Hamba nam. uMoses ubona Exodus chapter 2, ubona ityholo elivutha lingacimi, asondele kanti uya elubizweni lakhe. Kulamlilo ongacimiyo kunesithunywa sikaThixo esathetha, kanti kukufunyanwa kukaMoses lilizwi. Niyabona? Ndifuna siconteste ke ngoku. uPaul kumathafa eDamasco uyatshushisa ibandla, asibeka le ntoni? Yi-lightning, lukhanyo olwamenza wanenkwethu emahlweni. Akashunyezwanga uPaulos njengam, washunyezwa nguThixo, nguYesu. Wathi wenzakala ukhaba uviko nje. Nihamba nam? UNtsikana, abanye bathi litshoba lenkomo. Abanye bathi zimpondo, phila utshaba lenkomo okanye impondo. Ubone inkazimlo engaqhelekanga ekuseni ebuhlanti, wayithanda inkomo yakhe enguhulushe. Isuke le nkazimlo imfaka kwi-trance, abe half asleep half awake, kanti kukungenwa kwakhe yile nto kaThixo. Uyabuza kuKoba, uyayibona nale nto? Uthi uKoba, ndibona into mna, because noPaul babebaninzi, but beva amazwi, baliva izwi likaThixo xa ethi Sawule, Sawule, but zange balibona ukhanyo. Labona ngubani? Ngulo wayibizwa. So ndithe kuni uku-undermina uNtsikana emaXhoseni yingozi, because uNtsikana is a man of special calling like Moses and Paul. I-calling kaNtsikana must not be undermined, ikwi-level enye ne-calling kaMoses ne-calling kaPaul. Abashunyezwanga mntu, kuthethe ilizwi laphezulu, baguquka, bazaliswa ngamandla abani? KaThixo. Ndifuna nibone emaXhosa ingozi enikuyo ngonga-understand who Ntsikana was. Hamba nam, hamba nam, hamba nam. UMoses akuba engenwe ngumoya kaThixo, ukubonisa uba is a man of a special assignment. A man of special assignment is a man of change. Kuba khona into ezawuqaleka ebingekho ngalo mntu. Nkosi yami, yendaweni nikhona bazali? NdikuNtsikana wenu ngoku ndenza i-contestation eBhayibhileni. Bonani umXhosa owaphiwa nguThixo into enkulu yayizonceda not only amaXhosa. Le nto kaNtsikane yile nto uThixo ayivusayo ezawunceda iSouth Africa and the entire Africa. Hambani nam ke, nisekhona? Ngixesha ndifuna umsinga angabathi unendiselapha okwa-9 angabadiselapha. Hambani nam. UNtsikana ubona inkomo kuthiwa ngulusha, abone ukhazimlo, adliwe ngamandla kaThixo. Usemdudweni, uhamba namakhosikazi wakhe omabili, umama kaKobe nomama kaDukwana. UDukwana ngomncinci, Kobe ngomdala. Uhamba nabo. Ngutata okhohlale kakhulu, obabethayo abafazi xa efuna bathini, bamkorobhe intoni, imbola. Wayeziqaba imbola ngamafutha, athi makahlanjwe ngamanzi abandayo, uzobabetha. Kuthiwa babebhaliwe apha emzimbeni abafazi bakhe. But uThixo xa izolanda umntu ozohlangula ilizwe, akathathanga ilungisa, uthathe lo kanye kuthiwa ukhohlakele, uNtsikana. Zama nam. Usemdudweni ke ngoku, kanti ungenwe into. Xa iphakamisa elinganisa inkomo zakokwabo, imbethe laa nto, achophe phantsi kokuqala, hlelwa ngamandla kaThixo, phinda phakama, ndoda ethenjiweyo, elikrote, eyaziwayo. Phinde itsho, phinde itsho laa nto, chophise phantsi, ava amandla, phakama kwesithathu. Theka itsho kwesithathu, yatsho ke ngoku, kwatsho ilahle, yathi ithi le nto makuthandazwe, ndingenwe into ethi makuthandazwe. Wathatha abafazi bakhe bobabini, uNakakobe, uMakadukwana, xa bewela umlambo waseTyume, waqala ngaye, wahlamba imbola, awugqiba wahlamba umfazi omdala, mama kaKobe, wagqiba wahlamba umfazi omncinci, kanti uyazibhaptiza emanzini amaninzi, Tyume River, phesheya kweNciba. Yabiqalile ke le nto kuNtsikana. Mandiphinde ndiye kubani? KuMoses, ndiye kuPawulos, ndize kuNtsikana. Ubhululu wakhe uMoses. Kutshintshwe imithetho, kwenziwa imithetho emitsha elishumi ngaye, because a man of change, umntu wokutshintsha, umntu we-transformation, uza nento ibingekho ishibe khona ngenxa yakhe. Yakhona imithetho. Kule mithetho ilishumi kunalo mthetho obetha amaXhosa: "NdinguYehova uThixo wakho owakukhupha eYiphutha, ezweni lobukhoboka. Uzukabe nathixo bambi ngaphandle kwam. Ungazinquli ezo nto zizinyanya, ungazikhonzi, kuba mna Yehova Thixo wakho ndinguThixo onekhwele." Ayikafiki iBhayibhile ngelo xesha, isekumantoni kumaSirayeli, ayikatyhilwa kuthi. Ndiza nayo from Moses. Ifike kanjani? Why ndikwazi ukucorrelate uMoses noNtsikana? Mamela, uthi uMqhayi bekunganqulwa sinyanya kwaXhosa, besihlonitshwa, sinikwa imbeko, kunqulwa bani? UQamata. UMoses ubhululu kaNtsikana uthi, "Ningabi nathixo bambi ngaphandle kwami, hamba nami." uPaul ushumalela manje kumaSirayeli angamva, kanti icebo lokuba kuyoshunyayezwa nathi zintlanga, ze-Gentiles. A man of change uPaul wedlula kumaSirayeli ukuze sibe siyashuba namhlanje. Kungenxa kaPaulos owathunywa kwi-Gentiles, intlanga ebezingena Thixo, zinqula izinyanya. Besinqula intaka, sinqula amatye, sinqula ipali, sinqula inyanga, sinqula amalanga, sinqula imvula, sinqula imilambo, sinqula amawa, sinqula amahlathi. Kodwa ngelakhe ama-Afrika, amaXhosa zange zinqule zonto, oko wona anqula uQamata. Intsha lento yokuqhathwa kwamaXhosa anqule iminyanya. Fika iBhayibhile kuNtsikana, wadlwala ilizwi, kuthiwa eyona nto ayingayifuni sisono. Ubetha umuntu okrexezayo axhonywe emthini, adliwe zintoni? Zinyamakazi. Engafuni isono. Yindoda abantu bebengena sebelila, bedlwa ngumlilo kaMoya Oyingcwele, beliliswa zizono zabo, bahlambulule ehla uThixo. Into eyenza uba uNtsikana noMajeke bangatyhilwa, imost yababhali, authors, they are not born again. Akekho umuntu ongatyhila ubomi bomntu wakwamoya engekho kumoya. Ndicele umfaka nokhutshwa, a lecturer from us, ndishare le information kuye, uzoyibhala umfaka nokhutshwa lencwadi, because uzobhala into yamahluko. The first born again lecturer, a prophet, ezobhala ngabaprofeti, ithetha into yaziyo, because kubhaliwe ngabantu kodwa bebengeke babhale okuyiyo ngoMajeke noNtsikana bengasindiswanga bona kuqala. Hallelujah. And yenze abantu ba-accepta ubuxoki, into engeyiyo, kwagqwethwa inyaniso ngababhali ababhala bengaphefumlelwanga bona kuqala ngamandla kaMoya Ingcwele. Not yet born again, but Christians. Sendiyakhona uNtsikana, lo muntu ebengamfuni uFader Camp, imissionary, wathi nca kuye ukuze uNtsikana. Engenwe ngulo moya. Mamelani bangcwele, Thixo, niyazi le nto ndithetha uba inzulu kangakanani. Into eyalahlekayo entsindisweni, mfundisi wam, yile nkonzo kaNtsikana yokuhlambulula. Nale nto uba uNtsikana kungafuna kuphethwa ngaye, kuyaziwa kuzode kufike kwingotsitsi ngayo, zokuba kwakuyindoda yentlambululo. Abantu beli xesha abafuni kuphila ubungcwele. Akekho umuntu osindisweyo ongazaliswa ngumlilo kaThixo engaphili ubungcwele. And ubungcwele abuthi akukho mntu ongoniyo. Bangcwele, akukho mntu ungoniyo, kusho iBhayibhile. But ayithi loo nto hlala ekoneni. Wonke umuntu onenyama negazi ngumoni. Noba ngubishop ngumoni, noba ngumprofeti ngumoni, noba ngumpostile ngumoni, noba ngumfundisi ngumoni. Wonke umuntu ophatha iBhayibhile esenenyama negazi ngumoni. But incwadi kaPetros oqala chapter 1 verse 16 ithi yibani ngcwele kuba nam ndingcwele. 1 John chapter 3 verse 3, bonke abanalo elithemba bazenza nyulu kuba nam ndinyulu. Matthew 5 verse 48, let ye be perfect as I am a perfect God. Kusho ukuthi le perfection, le holiness asiyiphila kwelinye ilizwe, soyiphila kulomhlaba wesono ngokuhlala sizazi uba singaboni, sizihlambulula egazini likaYesu. Qha ndinishiya ne-assignment. Uba nifuna uhamba noThixo, zazini from today wonke umuntu ophatha iBhayibhile onenyama negazi ngumoni, kodwa sibuphila ubungcwele kuba kunegazi likaYesu Kristu esele laphalala ngathi. Sidinga uba siyozibeka kuye. Ndithe kuni isipili somzalwane sazini. Ekuseni umuntu ongumama uyesipilini esenentongo. Ndiyaxoka nabo mama. Uphinde uye ebhafini, uye esipilini, ndithi emveni kwebhafu unxibe uye esipilini. Xa uzophuma uya emsebenzini uye esipilini. Uzipila kangaphi before udibana nabantu emsebenzini? Ngumbuzo, uthi usiya emsebenzini ube uziphile kangaphi? Masiyeni ke. Ndifuna namhlanje ndiyavala. Ndifuna ukubeka icebo ndihambe mfundisi wami, ndingamnatyala emntwini. Ndathi wonke umzalwane unesipili sakhe. Sanuzipila enyameni, ebusweni, sipileni nakwisipili sikamoya. Esikamoya isipili ngamaGalati 5 verse 19 abethatsho nakumngqo. Yonke imihla umzalwane ofuna ukuva uThixo makaye kwisipili sakwamoya esiyincwadi yamaGalati chapter 5 verse 19 and verse 20. Masiye esipilini. Nangoku ndondigqiba pha ube sozibotshini ndingcolile nam kule ndawo. Siyavana? Nasi isipili somKrestu ofuna uhamba noThixo esela kulo mhlaba. Masiyeni ke. Chapter 5 verse 19 amaGalati. Iyabonakala ke yona imisebenzi yenyama. Yile uNtsikana we-specialize uNtsikana apha. Into yenza ibandla lakhe libe strong, le verse yamaGalati wayihlale kuyo ngqo. Isono engafuni uNtsikana abantu bahlale esonweni. Bedlwanga umlilo balile. Masiyeni ke esipilini. Iyabonakala imisebenzi yenyama eyile ukrexezo. 1, if uyakrexeza jonga esipilini, hambe uhlambuluka. Mkrexeza hambe esipilini. Nasi isipili. Ukrexezo, umbulo, fornication, to have sex before marriage ungatshatanga badala besikolo. Ukungcola, uburheletyo, Ukubusa kwizithixo, le nto yezinyanya nantsi. Andimazi abantu bathi bangabefundisi baphinde benze izinyanya uba ezi vesi zithini na kubo mangcono. Umntu ongumfundisi aphinde aphathe iBhayibhile ayokwenza amasiko esintu, ithini le vesi konje kuye thini? Ufunde iphi iBhayibhile lo mntu onjalo? Ukubusa kwizithixo, ukukhafula umntu oyemagqirheni ekholwa uphumile kuThixo. Wonke umntu okholwayo ophinde ukhonsatha amagqirha uphumile kuThixo. Akudibani ukuthwasa isitologu noThixo. Ngumoya wobunye ubukumkani isitologu. Wena usumntana wakho emagqirheni uyomgqibezela. So ukholwa. Andibethi inkolo yamagqirha, andibethi mveli. Ndithe kuni kodwa mna ngabemveli ndishumela kakubi. Into eyenza ndishumela kakukanje ngamaKrestu lambaxa. Ndishumela kanje ngaba bakuthi sisinyanya imediator, nguKrestu imediator. Siseyiphi komkhulu kodwa kube nini imbaxa? Saningathi ndishumela kanje nje intaka ibethwa nesichithi. Andibethi mveli, but kunabantu bam abazimele ngayo. Ngiphindele, andibethi mveli, kunabantu bam amaKrestu abazimele ngantoni? Ngemveli. Ke intaka kwaXhosa ibethwa nesichithi. Mawabuye amaKrestu emvelweni, mawabuye amaKrestu ekuvumiseni emagqirheni. Sizawabetha, ndisaza kuwabetha amaKrestu aye emagqirheni adla inyama zamasiko. Nalamasindiso athi hayi wethu uzodla nje umngqusho ungadli inyama. Uba ngaba udle umngqusho seludla naloo nyama nakakade. Qhathana apha. Akukho kwamntu ongumzalwana ekumele uba adle ne-itsi ebingelelwe kwisithixo sesinyanya. Ndifihla nto ndodli khona uba ndivimbile lezo nkonyana zenu zamasiko ndihoye ngantoni? Ndiyobraya mna ikhona itshisa nyama. Masiyahlupheka. Ukubusa kwizithixo, ukukhafula, intiyo, inkani, amakhwele, imisindo, amayelenqe, imbambaniso, izahlukano, omona, okubulala, okunxila, indywala. Yo, ndiyayithanda le Bhayibhile. Xa ungumfundisi usila kwakho, xa uyi-man of God usila kwakho, le vesi yikhuphi ingabikho. For that matter, awusengomKrestu, ungasila kwakho umqombothi ibrand uthi uyakholwa. AwungomKrestu tu, umosha into yethu. Ndiyanixelela. Joyinani imveli, sanumosha iChristianity. Sekugcwele amagqwirha nje akotele ngabantu bethu abangezi kakuhle, because akekho umuntu osindiswe uthakathana. Never. Akekho umuntu osindiswe ongathakatha. Umuntu othakathayo ungenwe ngumoya ongendawo. Umuntu osindisweyo unomoya kaThixo, akakwazi ukuhlala umoya ongendawo apho kukhona umoya kaThixo. Abantu bagcwele amabandla kuthiwa ngama-devil worship, ngamagqwirha, abasindiswanga zii-deployees zikaSathana ezithunywe kumabandla asindisiweyo kuyodyojwa intsindiso. Into abazenzayo bazenza ngabomi so that abangekasindiswa bangabe sayifuni intsindiso. Aba kuthiwa ngabaprofeti abanika amanzi neoil netawel, yonke le nto ephathwayo, amakhandlela, amanzi, ityuwa, yonke isuphu, amanzi, iti, ikofu nejoko, yonke le nto ephathwayo. Those false prophets ziyilimazile into yethu. Aba bantu bonyelise iBhayibhile ngabantu abazibiza ngoba ngabaprofeti. Akekho umprofeti onokwenza into echasene nelizwe linye likaThixo. Nobabona ngantoni? Ngeziqhamo zabo. Ndizosusa lento iChristianity eyedelwe kangaka. Aba bantu bayimoshileyo ayingobethu, zideployees zobukumkani bobumnyama ezizenza abapostile ingengabo. Amen. Apha eBhayibhileni, in the book of 2 Corinthians chapter 11 verse 13, phaya uPaul usipotisha uba babekhona kwakude kudala abapostile bobuxoki. In the book of 2 Corinthians chapter 11 verse 13, phaya uPaulos uthi nina ningabapostile bobuxoki abatshayayo, bathi inyama enyameni, abohlula uYesu nakuKristu. Amen. Abapostile banjalo. Ungohlula uYesu kuKristu ngumpostile, umazi uThixo unaye. Siya kubaprofeti. Jeremiah chapter 17, false prophets. Jeremiah chapter 23, false prophets. Micah chapter 3, false prophets. Matthew chapter 7, false prophets. IBhayibhile igcwele. Deuteronomy chapter 13, false prophets. IBhayibhile igcwele zizilumkiso zabaprofeti bobuxoki. And kuthiwe the last sign yokubona uba i-revival ifikile, kuzawubakho abaprofeti abaninzi bobuxoki. Kunjalo ngoku. Intsindiso mayingajongwa ngabuprofeti, mayijongwe ngekharekta kaKristu emzalwaneni. Khaniziyeke i-name tag, apostle bani, prophet bani, forever. Ingaba ikharekta kaKristu ikhona na kulo mntu before abizwe ngesikhundla sikaKristu? Sidiniwe kukwenyeliswa kwentsindiso ngabantu abangasindiswanga ngenxa yabantu abadeploywe kuthi bezokwenyelisa into kaKristu esiyaziba ayikho nje. Kuthethe kakhulu abangayaziyo bathi ayikho intsindiso, niyaxoka, ikhona. Hayi, intsindiso ikhona. And nankunyaka ndiye esiprofethweni ngoku, nankunyaka yabangcwele, nankunyaka 2022 before December izawukwaziwa intsindiso. This is my prophecy for South Africa. I'm gonna impart it now apha kuni ndivale. Didinwe finish. If uya apho khona abantu bemveli kuthethwa ngamaKristu ngezinto ezenziwe ngamaKristu, ayingomaKristu. Akekho umKristu ongareyipa aphile ngayo. Akekho umKristu othengisa ngabantu afumane imali ngobuxoki. Bonke abantu bathwalayo bazenza amaKristu bazo-exposwa nguThixo. Bengakholwa nje abantu bacinga uba le nto yethu yile bayiportrayayo ingeyiyo. Isaphila ivangeli bazalwane, and izawubonwa phaa kuni. Njengoba ndinitisha ivangeli, nizoba ngivangeli endiyitishayo, izawubonwa phaa kuni uba ivangeli iyaphila. Noziyekele, ndinikile ivangeli mna, ndinikile, andiyicuntsanga, ndininikile yonke le mvusana, ndininikile ivangeli loqobo elohlukanisa umntu nantoni nesono. Ndiphisha ivangeli elohlukanisa umntu osisoni nesono, because isono sizalelwe kuso, kodwa igazi likaYesu Kristu liyamkhupha ofunayo. Asileqe. Okay. Sipile, nasipile. Wakuba ubone isiphoso, guquka. Wakubona isiphoso, hlambulula. Nangoku singabona abantu bangcwele bathela kakubi. Asikwazi ukuthetha. Siyahlebana, siyagxekana. Asivelelani, asinalo uthando, asinalo uxolo. Hayi sinalo, kungene ama antichrist ajob into yethu ngawo agqamileyo kunathi, because umtyholi ufuna bangekakholwa bafele ebudenge ngongakholwa. Hayi insindiso ikhona and izawubonwa mana nxoxo. Salvation izawubonwa and siya kulaa nto ngoku kaEliya. Bonke abomxoka abaprofeti bazozicwenta imini yonke engehli uMoya oyiNgcwele. Uzawuthetha kanye umntwana kaThixo ehlumlilo udlidini. Okwesibini, Numeri chapter 17, ziphosiwe zonke induku, kodwa ke Aaron thuma amathupha. Phethe induku Aaron ngoku. Zabekwa intonga zonke inkolo. Ezantonga zimela inkolo oBuddha, oJudaism, oMohammed, abemveli, amaRasta. Ezantonga zonke zabekwa pha ziyi-12, zimele religion and faith. Yabonakala inkolo, inkolo yomntu wafayo eka-Aaron intonga phuma thupha. Sikuloo generation ngoku uba mazibekwe zonke inkolo, okhafule akhafule. Into edume ngayo yizam ngayo man. Hayi man, yiza nento edume ngayo. Mna ndiphethe igama likaYesu, andinetyuwa bazalwane. Hayi imali yokuthenga ityuwa ndinayo ininzi, neyokuthenga i-olive oil, neyokuthenga i-oil imali ndinayo, but hey, kunegama elingapha kwe-oyile, kunegama elingapha kwamanzi, kunegama elingapha kweti kalirhanyana. Namanzi kamasango. Kunegama elingapha kwanto ezibonakalayo, and the name is the name of Jesus. Ndizothi ngale September, ngale nyanga yamagugu, mababalise ngabafileyo babenzela amadini, kodwa ndithi lona unyaka ngunyaka wokubonakala kwamandla egama likaYesu eSouth Africa. Mabathwasa abathwasayo, bathwasisa abathwasisayo, bangqunga abangqungayo, kodwa 2020 awuzuphela lo nyaka umntu elazi igama lamagama, the only name above every name, the name of Jesus. Akuncedi ulibiza unamanzi, alinamandla, alinamandla. Ulibiza uphethe enye into, khalithathe lodwa mani, lingumoya uva amandla eligama likaYesu. Masibeke intonga mani, ziyi-12, Numeri 17. Masibekwe zonke inkolo apha. Wathi uEliya, kodwa ekubeni nimbaxa ubuYehova nguThixo, khonzani yena, ubizinyanya ngoThixo benu, khonzani zona. Siyamaxhoseni akuthi andiwonqeni, I'm challenging them. I know my God. Limkile ilanga, limkile ilanga, kwahlehlelwani, kwahlehlelwani, limkile ilanga. Into nizoyibona, umoya wecawe uyaphela ngoku. Icawa zizuna banamandla, amandla kumoya oyingcwele. Abantu bahlala ezicaweni bacumba amandla asezicaweni. Nankunyaka wokubonakala phakathi konocawe nabakamoya oyingcwele. Sasofana. Ndiwonisha amaKrestu abagcina amagama enkonzo zabo. Tata, i-Apostolic Faith Mission izawuvana neWesile ngentliziyo. Kunetestamente ebhalwayo. Ngoku ndishumayelayo ndibhala itestamente engazufundwa, kodwa entliziyweni izawuhlala. Kulapho umzalwana ndingazumjonga ngerakha, ndingazumjonga ngewisile, ndingazumjonga ngerhabe, ndingazumjonga nge-Assemblies of God. Sizobonana ngento engaphakathi. Ixesha lecawe, icawa zisibanamandla, kuba icawe zifihla umoya oyingcwele. Icawe zifihla umoya oyingcwele. UThixo udibanisa ibandla elizawubonana ngokutywina entliziyweni. Holy Spirit. This is a sign. UThixo uvulile ukuba amagqwirha angene ezinkonzweni zethu ngabomi. Mandiniphindele, ama-devil worshipper, amagqwirha avulelwe nguThixo kuba awazuyibona ebekwe kuthi ngaphakathi entliziyweni. Wayekena amagqwirha, wayekena abathakathi, bangene emabandleni. Kunomlilo, kunelahle elibekwe ebandleni, alizuhlala ecaweni, lizawuhlala entliziyweni. Aphuma umntu ephuma kwakhe enelahle ayokhonza ngalo, amagqwirha azawuhlala kuthi maweze. Challenge abaphakathi in our churches. They must come in millions. They must come in thousands. Umlilo, ilahle, ilahle, elawe asusa, liwile eSouth Africa. NabamaKrestu asithiwe ngeveil. Thina bahamba nalo, sihamba nelahle. Lole nto amagqwirha sakufika awakwazi ukumelana nomlilo. Andishumayeli icawe, bazalwane. Icawe inamandla. Ndishumayela uYesu. Umgwebi wafa, wangcwatywa, wabuya wavuka ngamandla ovuko. Ndihamba ngamandla ovuko lakhe, ndihamba ngamandla ovuko lakhe. Uvelaphi lo mlilo Madikiza? Madikiza, uvelaphi lo mlilo? Mamelani, kancane nje. Uvelaphi lo mlilo Madikiza? Bahlangene ngam ngondilapha tata, undixelele uThixo. Abanye beza ngepolitiki, kuthiwa lo Madikiza akamele kuphila. Bayaxoka njengoweplan kaThixo for iSouth Africa. Uyathanda umntu akathanda. Ndifuna bazi uba ndiye-aware okokuba kunamayelenqe from amapolitikayo okundibulala, kunamayelenqe kubefundisi abasindisiweyo abathi basindisiwe abafuna undibulala, kunamagqwirha ekudala ndizama. Andizufa without first fulfilling the plan of God about my life. Ndingagula, ndingaba nazo ingozi, kuba noPaul bangena kuzo. Andoyiki kufa. I don't fear death for Christ. If I'm preaching the truth, why do you kill me? If I'm preaching Jesus Christ of Nazareth, the only Son of God, why do you try to kill me? Uba niyapolitika elizweni lam, andilungisa, ndithunywe nguThixo, nindibulalelani. Andixoki, ndifuna bazi abantu uba kuneenkabi ezilungiswayo ngabezepolitiki zokuzondibulala. I am waiting for them patiently. NdinguMadikiza kayi-1. Ndi-aware ngabefundisi abahlala izigqubo, kuthiwa lo Madikiza makadluliswe icebo ngabathweleyo, ngababizwe njengam abanomona. Umbuzo wam, if I am preaching Christ, why do you therefore kill me? Soke sibone ozofa kothunywe nguThixo nothunywe ngumchasi Kristu. Andiphindele. Soke sibone ozofa phakathi kwaMadikiza onemandate kaThixo yokulungisa ibandla lakhe nokulungisa ilizwe loMzantsi Afrika as a mandate. Andithandi le nto, andifundelanga le nto, but the grace of the Lord is upon me to set free South Africa, to set free the Church of God from Antichrist, from Satanism ebaphakathini. Andiphazamanga ngokuzelwandile. Amagqwirha lapha uThixo ebezobonisa uba angonanana bangavala imfundo kaThixo. Who are they? Oh, xolo Thixo. Masileqeni, masileqeni. UNtsikana, if bendingamazi uPawulos wamaXhosa, if bendingamazi uNtsikana nguMoses wamaXhosa. Ndingenwe emoyeni wam, ilizwi lakho, ilizwi lakho. Bambe mntanam, langena ilizwi kuNtsikana kaGaba, wahluba umzimba omdala. One, uNgqika Uthumela unyana kaTiyosoka uyobuza uba moya mni lohleli uNtsikana. Afike uSoka, xa ibuza kuNtsikana, isuke le nto, tata mfundisi wam, ingene kulothunyiweyo. Xa iphinda esimpendulo kuNgqika, isuke le nto yalo mntu obethunyiwe ingene kuNgqika. Yasindiswa ikumkani yamaXhosa, bavuka unxele kwarharhwandlambe, wazothi inkosi ilahlekile, yamkela insindiso. Yathi inkosi mayiyeke le nto, wasindiswa uNgqika, wade wohlala ehlathini kukhutshwa insindiso ngenxa kabani? KaNxele, false prophet. Bonke aba bantu be-African spirituality bayibambe kuNxele. Ndisatsho, uShembe, uLirhanyana, uMasango, Postile, yonke loo be-African spirituality bayibambe phi? KuNxele. Ngaba abalwe noNtsikana bethi akanawulahla konke, bathi abantu akanawulahla konke, alahle nemveli. Yabe ithi iBhayibhile, ndinguYehova uThixo wakho, ungabunathixo baphi ngaphandle kwam. Bafika oo-missionaries, bafika kule nkolo kaNxele, bayibethelela, abanikhupha emasikweni nazi-polygamist nikholo, kwazeka usithembu, kodwa umuntu ekhonzisa. But uNtsikana uthi awungenwe yile nto kaThixo, watshintsha imithetho, wasibetha isono, umfazi wakhe wamdivosa. Ewe, yathi iBhayibhile, ndiyakuxolela cause wenze ungazi, awuna nabafazi ababini. NoNgqika ikho nto ethi wayeseyimali umfazi wesibini, kwafika lo moya kuthiwa awunolahla imveli, ubuthembu yinto yemveli. Yabe ithi iBhayibhile, one wife at a time. Ndiyanixelela, into eyenza eMzantsi Afrika sibe divided ku-Christianity ngumoya kaNtsikana nomoya kaNxele. Bonke abantu be-African religion, spirituality ye-Afrika, Africanism, babamba phaa kuthi, bemka nomrhiba kabani? Kaprofet Nxele, ongazange wamamkela umoya kaThixo kunye nento zawo. Wathi ndiyawuthatha apha kancinci as a prophet, ndingayilahli imveli, ukuze kugcwala abantu abambaxa. NguNxele owalwa noNtsikana. Ntsikana washumala insindiso, pure salvation, yile ngazange yafuna. Ezi missionaries ekuthiwa zaza zazolimaza umhlaba, zifike sekudala umhlaba wemka. Okwesibini, nezo missionaries azibanga luncedo kuthi thina basindiswa, instead zisilimazile. Xa ndiyivalayo, emveni kwaNtsikana, sele inkolo kaNtsikana bephinde bayigxobha amaXhosa, babile emagqirheni, ekuvumiseni, ezinyanyeni, ekukhafuleni, yonakala. Kuzovuka otata uBhengu, ndivala ngapho, kuzovuka otata uBhengu, otata uNgithe, oba uCheneza, otata uDuma. Laa nto kaNtsikana ibingaqali, bebezoyihlaziya. Intsindiso ityhilwe ngaloo madoda kwaZulu, ayizanga ngee-missionaries apha kuthi. Fika amadoda ishumayela ivangeli, athukwa ngamaXhosa, bathi oBhengu ngamakhwenkwe, amaXhosa enganamoya. Thuka umprofeti kaThixo, umpostile. Yeyona nto linje izwe lamaXhosa. Nee-missionaries andizibethi, they did their part to introduce us to the word of God, but i-salvation zange ziyishumayela. They were preaching reformation. Namhlanje ndizothi kuni, uThixo uthe kum ndinishiye nale nto xa sekuvaleni. Ngoku nje amaqhindi endivusile, emva kwethu uBhengu wavuthela u-NJ Sithole. NdingumXhosa mna. Ndibuyisela izinto zemveli ezalahlwayo ngantoni? Ngomqulu, the Bible. Ndingene ezihlangwini zwabhabha zikaNtsikana, ndingumXhosa. Ndingene zwabhabha ezihlangwini. Yiyo le nto bakaNxele bazondithanda, bonke abaxubayo bazondithanda. And andicenga ibona, thunywe nguThixo. You either you take the gospel as it is, uyixuba kuphelele. Nanku umyalezo ke ngoku xa ndivalayo. Dala ndiyishumayela le nto intsha. Le nto endiyishumayelayo yaqala ngo-2017. Wathi uThixo uqala into entsha eSouth Africa, ukuze iSouth Africa ibuyele kuye, ikwazi uba iAfrika ibuyele kuye. UAfrica back to God akazuqala anywhere else except in South Africa. Ukuze ivision kaThixo, imission kaThixo ngotata uBhengu ethi Africa back to God ibe fulfilled, izawuqala eSouth Africa. I-last revival of the world iqalile. Akuyontente i-last revival, ziintshumelo ezipreacha i-kingdom, ezikhupha umoya we-denominationalism, ezishumayelayo. This is the last revival. Xa ibuya uYesu akalandi cawe, ulanda abantu abanomoya ingcwele entliziyweni abazombona qha, akazibona ngababonke okokuqala. Umntu osafuna i-last revival ulate. Iqale ngo-2017, wathi uThixo isantshula bazoyibona. Okokugqibela, wonke umuntu ongayilandeli le nto, he or she is in for a high jump. Le syllabus yecawe uyitshintshile uThixo. There is a new syllabus of the last testament kaMoya ingcwele. Njengoba nibona kuthakatheka emabandleni, iqhinga lokwenza kungathakatheki likule nto intsha. Njengoba kudala ndishumayela, uThixo uthe kulo September mandishumayele, ndishumayele ngamasiko, ndityhile imfihlelo zakhe. Omva yamva, ongafuna yeke. What is coming between now and December? Baba, ndiyahamba ngoku. Njengoba ndishumela kanje ndiphambananga, ndiyazi uba kwi-social network kuthethwa kakubi ngam kuba ndithe ugqibelisile upresident ozophatha iSouth Africa engekho kuThixo completely. Ngo-2024 ndiyaxela, I am a prophet of God for South Africa and the church. Akekho president ozophatha ngokutsho kaThixo. He will be a president that fears the Lord, which means izobe ngumntwana kaThixo. This is the mandate yalo president. If akayenzanga lento lo president andimazi. This is the mandate. Le leta ithi mandithi uTata Ramaphosa makatshintshe imithetho kaAlice Bailey ye-Illuminati yomchasi Kristu eyasekwa ngo-1994. Wathi uThixo uba ngaba uTata Ramaphosa angakhawulezisa andive, kwaku before iCovid, wathi zininzi izinto uMzantsi Afrika onokusinda kuzo, inclusive of i-bloodshed ka-2022. I was foretold, ndixelwe izinto ngo-2017, 7 years to come. Nazi zibhalwe apha. Liyatshona ilanga, zange zibona abaninzi. Ngoku sikwi-sixth year, akho kubuya mva. Ngoku kuzokwenzeka ntoni ke ngoku from now to December? Prophesy. Let me, Holy Spirit, let me prophesy, not for my sake but for your sake, for the Church of South Africa as well as the government of your heart, the country of your heart. Your only hope in Africa, South Africa. Mamela. Nge-8 kaMeyi last year wagqityezelwa uThixo xa kwakukhululwa i-ancestral worship, beselivele ilizwe linuka izinto eziathe uThixo likacompromise ngayo. One, xa urhulumente ezophatha ngo-2024, this is command, uthi uThixo into yokuqala lorhulumente oyikuThixo uzosusa the document of Alice Bailey ayikrazule kwimithetho yoMzantsi Afrika. One, ukuqhomfa kwezisu kuzawukhutshwa kube illegal. Two, ukuthengiswa ngomzimba kuzoba illegal eMzantsi Afrika. Number 3, isitabane sengxakini, i-gays and lesbian, kutsho uThixo wathi ndingacompromise uba ngaba bayathanda, they must see what will happen 2024. Akaxoki uThixo, is not a man to lie. uThixo akayifuni into ye-gays and lesbians eSouth Africa, akayifuni into yokuthengiswa kwantoni kwemizimba, akayifuni uqhomfo lwezisu, akayifuni le divorce rate ehigh kangaka, akayifuni le nto yabantwana aba-expose kwi-sexual immorality uThixo. Then ngenxa yokungeva umprofeti ayithetha, this is what is going to happen from now to December. Ndivala ntoni imvuselelo elwandile, I'm coming no more. Gqibile. Jongani, ndithe ebandleni endikhokhelayo kuSeptember, wathi uThixo Madikiza ubaxelela beva. Ngoku ndila nebandla, ndathi ngenxa bakunyawe bloodshed lo masingabi namibhiyozo, singanxibi culture, because esintwini xa kubulewenwe kunegazi kuyazilwa, akubikho mibhiyozo emveni bakubulewenwe elalini. Wathi uThixo if niyenza elalini, how much more for icountry yam eligazi lichithekile, zachitheka, zawuchitheka wena nendlu yakho. Kule nyanga shumayela ngoNtsikana, ushumayele ngebackground, ubaxelele uba ndinguThixo, ndiza kubabetha abantu bemveli abahlekisa ngeBhayibhile, ndinguThixo. That's why ndithetha boldly, ndiyabachallenge nokuzola noma unqevu, if they dare balwe nalento, ndibanika only short period. I stand for God. Umuntu mangathi xa ebesindisiwe wawa,